bulones, 1, 2, 3 bulones acá, al coso de plástico grueso, con la pata ahí, ¿viste? Queda bastante atrás, no queda tampoco tan adelante, ¿viste? Queda ahí atrás y me da para manejarlo. Y acá cuelgas el motor en el costado. Con un motor en el costado, acá estuve mirándolo ahí. Esto lo voy a meter obviamente que con un palo de 3 pulgadas por 2 pulgadas, ¿no? 3 por 2, con buenos bulones ahí de acero inoxidable, ya los compré. Mañana a ver si consigo en el aserradero. Va quedando más o menos el espejito para el motor. Vamos a cortar estas acá. Cortar acá, cortar acá. Un tornillo pasante. Y lo mismo para abajo, un tornillo pasante solo por las dudas. Esto no tiene movimiento ninguno, igual quedó como fierro. Y acá vamos a poner un par de abrazaderas que agarren para que esto no tienda a levantarse, aunque esto firme. Entonces igualmente le vamos a poner acá acero inoxidable 2 que abracen hacia abajo, que esto hinchando hacia arriba no se sale nunca. Y le vamos a poner, igualmente esto quedó muy firme, no se mueve a ningún lado, no lo puedo mover, pero igual por seguridad le vamos a poner cuadrita de cada lado pasante por el hueco con una tuerquita por abajo. Vamos a poner ahí una de cada lado. Más vale que quede fuerte y seguro y no que vaya a fallar y se vaya a mover o algo ahí. Ahí está más o menos el espejito. Todo con tornillo acero inoxidable, ¿no? Se puede poner tornillo común porque se pudre en los 2 meses, ya no tiene tornillo. Sencillito el espejo y livianito, todo con aluminio hecho. Todo con tubito de aluminio. Bueno, quedó el motorcito, el invento terminado. Ahora lo que voy a mostrar ahora es cómo desmontarlo. Cómo desmontarlo y luego cómo colocarlo cuando lo vaya a probar en el agua. Para que vean lo rápido y lo sencillo que quedó. Lo primero que tengo es el alargue de la cuerda para el arranque, que ya mostré cómo arrancaba. Desenganchamos eso primero. Después tenemos acá tipo una cajita estanco que es para la ficha. Saco acá, tiro hacia abajo, tengo la cajita y la ficha. Suelto la ficha, ahí quedó suelto. Esto se puede sacar entero si tiene una camioneta como para cargarlo, pero en realidad yo lo desarmo. Lo ideal sería un perno con una chaveta, sacar la chaveta y cinchar el perno. Yo le puse un tornillo ahora provisorio, que puedes armarlo dos desde acá o desde acá, de donde quiera, con un perno con un chavetero. Lo ideal sería desde acá un perno con un chavetero, ¿no? Ahora lo voy a desarmar desde acá. Puede ser desde cualquiera de los lados, porque yo con esto digo lo meto en cualquier lugar. Vamos a sacarlo así. Se puede sacar con la mano. Yo le voy a ver si tengo una llavecita. Una llavecita Allen. Para hacerlo más ligero. Aparte está puesto largo, ¿no? Pero digo, uno lo pone, después lo corta, o un perno con chavetero sería lo ideal. Creo que no llego ni a 3 minutos en sacarlo, ¿no? Es algo muy sencillo y fácil de desmontar. Ahí sale el caño este de alargue, como para meter dentro de un auto o cualquier lado. Y ahí ya está el motor prácticamente afuera. Aflojamos lo que sería el espejito. Ahí. Y ya está el motor afuera. No lleva ni 3 minutos y quedó el motor listo afuera.
Ahí quedó desmontado todo. Quedó pronto, queda desmontado como para usarlo arriba. Y si quisieran desmontar el espejo, que sale todo el espejo entero con el asiento, para usarlo para 2 personas, para la playa o para algo cosa, es muy fácil desmontar también. Se saca este grillete acá, que saca esta rienda, que es lo que lo está abrazando. Se saca estos dos, que es lo que lo agarra justamente para poderlo agarrar o para trasladar, o tiene para agarrar la manija también. Y sale todo el espejo acoplado al tambucho, con la parte de la instalación del apagado que les mostraba adelante. Muy sencillo de desmontar y desmontar tanto el tambucho con todo como el motor, ¿no? Quedó bien rápido de hacer. El motor es súper liviano, lo agarras con una mano y lo maneja como quiere. Es súper liviano, pesa 7 kilos nada más. Punta Colorada, Uruguay. Vamos a probar a ver, a la 1 de la tarde, vamos a entrar un rato de las 2 a las 4 a ver qué pasa. Dejen todo que corro bajo el calle y corro la camioneta para allá, donde hay arenas para ustedes. A ver si entran las camionetas ahí, no sabía que entraban. Claro, entran. Ah, tiene una ruedita auxiliar también, mirá. Lujo, Lautaro, un poquito. No, pero no sabía que se podía entrar yo. Aguanta ahí, Lautaro, el motor a ver. No precisa, ya lo hago.
picadiño, picadiño está. Temporal aquí. Sí. Congrio chucho. ¡Pah! Chucheli me parece. Está picado, picado, La víbora ahí. Monstruo de río. Qué bichito lindo,
está movidazo adentro, ¿sabes lo que es? Ponente como está adentro, un lujo, un espectáculo, la verdad. Fua. Fíjate, che, que vas muy embalado. No, el motor es un éxito. Como anda, como vuelca todo, el invento que le metí, quedó que es un éxito, El motorcito es un éxito. Ahora vamos. Deja de cambiar. Pero la verdad que el motor es un éxito como anda. Y está medio movido, está. Aparte queda muy delantero, vos sabés. Cargado ahí, voy a tener que echarlo más atrás todavía. Que quede más atrás. Que queda muy, ¿cómo que se llama? Muy adelante sentado. Tengo que correrlo más atrás. Más atrás. El tambucho tengo que donde está el agujero tengo que ir sentado yo. ¿Qué le pasó? ¿Está fría el agua?